Oh, ang challenge natin ngayon ay guess the brand of shoes, okay? Okay! Oh, Nala. 5, 4, Nike. mali. Kain. Ah, LB. ano yan? Louis Vuitton. Louis? Vuitton. Louis Vuitton. Laro. Louis Vuitton. Tama. Ah. 5, 4, 3, 2, 1. Mag-guess kayo, baka matama. Hindi alam. Kain. Ah, ikaw ano? Diyan. Forma. Diyan. Forma. Ano? Pampormo. Oh, ay ka. 5, 4, 3. Hindi alam. Ah, ikaw. Ron. 5. Buns ba yan? Mali. Buns. Ah, ikaw. Divina. Hindi alam. Ah, ikaw. Ano? Chay. 5, 4, 3. Hindi alam. Ah, ano? Mali nga yung buns eh. Kain. Ah, ikaw ano? Elaine. 5, 4, 3. Hindi alam. Nala. 5, 4, 3. Mali. Ah, ikaw. Last sa'yo. 5, 4, 3, 2. Sagot baka naman. Hindi alam. Ang tamang sagot ay Sanok. Sanok. Maika. 5, 4. World balance. Ano? World balance. Tama, world balance. Galing. 50 yung sunod, 50. Oh, dyan. 5, Uy, yan ang kuya. 4, 3, Ayun, ginagamit ko. 2, Elbe? 1. Elbe? Ba? Ano? Ano yun? Air. Share, mali. Kain. Ah, ikaw. Ay ka. 5, 4, ano? Adidas, mali. Kain. Lacoste. Ano? Lacoste. Lacoste, tama. Lacoste. Ah, Divina. 5, 4, 3. Di alam. Ikaw. Diniki yan. N. Nakita ko N. Ano yun? Wala, hindi ko alam. Hindi alam? Oh, 5. Air Jordan. Mali. Ah, ikaw. 5. Hindi alam. New balance. New Balance, tama. New Balance. Oh, JB. 5, 4. All Star. All-Star, mali. Kain. All-Star eh. Kain. Ah, ikaw. Converse. Converse, tama. Wala akong ganyan sa bag. Oh, ano? Dyan. Ayan na. 5. Adidas. Ah, tama, Adidas. Tama, Adidas. Ah, 50, 50. Bigota. Ah, ay ka. Madali lang yan. 5, 4, 3, 2, 1. Sagot. Sagot baka tama. Di alam. Ah, ikaw. Buns ba yan? Ano? Buns? Vans? Tama, Vans. Wow! Dalawang 50. Swerte niya. Galingan nyo kasi. Sige na, oh. 5. Nike. Nike, oh, tama. Alam ko, hindi mo alam eh. Oh, Shy. 5, 4, 3, 3. Ano? Rainbow. Kain. Ah, ikaw. 5, 4, 3, 2. Hindi alam, kain. Kain. Ah, ikaw. 5, 4. Kain. Ah, ikaw, Nana. 5, 4, 3. Hindi alam, oh. Ikaw. Sagot. Ano mga makatawa? Ikaw. Puma. Mali, Puma. Ano? Pila. Oh, tama, pila. Ah, pila yun, pila. Pila yan. Pila. Ah, tinanggal yung logo. Ah, tinanggal ko yung logo. Ay ka, madali lang ito. Oh. 5. Ano? Jordan, mali. Sinagot mo Ah. nga. 50 ulit, Puma. Puma, tama. Oh, Puma. Oh, last 3 na lang to. Last 3. Oh, Divina. 5. Hindi alam. Kasi yung sunod. Ah, siya, ikaw. 5. 4. Mali na nga. May Nike na kanina eh. Mali. Hindi nakasagot na ng Nike eh. Lutang ka. Kurt. Oh, 5. 4. Hush puppies. Ano? Yung hush puppies. Hush puppies. Mali. Hush puppies.
Ganun yung sa papa ko. 5, 4. Mali. Ikaw, nala. Kanino last? 5, 4, 3, 2, 1. Yala mo. Ikaw, 5, 4, 3. Sino last? Last kay Ron na. Ikaw na. 5, 4, 3, 2. Anong po? Sagot na yung puma kanina eh. Banus, mali rin yung banus. Sagot na yun eh. Duralite. Adidas. Adidas, mali. Sagot na rin yung Adidas kanina. Ikaw, Aika. Balance, mali. Ikaw. Air Jordan. Mali. Ang tamang sagot ay Ano? Reebok. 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 Ay, oo. Next. Ano? Next. Sibi na. 5, 4, 3, 2, 1. Sagot. Hindi ko lang bota. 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 Mali. Chay, 5, 4. Hindi alam. Kain. Kain. Ayaw pa magpakain. Meron ganyan sa tita. Kurt, 5, Tawag sa amin. 4, 3, Alam ko yun. 2, 1. Sagot. Sabi ko nga, di ko. Kain. Kumain ka. Ikaw, ano? Elaine, 5, 4, 3. Hindi alam. Name? Name? Mali, name. Full shoes. 5, 4, 3. Woman. Ano? Woman. Mali, kain. Human, mali. Human. 5, 4, 3, 2. Sagot. Mali. Dyan. 5, 4. Ano? Bata. Bata shoes. Tama. Bata shoes. Next. Last na to ha. Ay ka. 5, 4, 3, 2. Anta? Antama ka. Tama. Babay na.